Пӗтӗм Раҫҫейри чупу кунне халалласа пирӗн республикӑра та наци кросӗ иртрӗ. Спорт министерствин кӑтартӑвӗпе Чӑваш Енре 43 000 ытла ҫын старта тухнӑ. Яланхи пекех тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсем хастар пулнӑ. Вӗсен йышӗнче тӗп хулари 101-мӗш ача садне ҫӳрекенсем те. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен уявӗ Чӑваш Енре 20-мӗш хут иртрӗ. Вӑл спортсменсемпе пӗрлех ӗҫ коллективӗсене, студентсемпе вӗренекенсене пӗрлештерчӗ. 101-мӗш ача сачӗ чупӑва кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнчӗ. Ҫак сӗнӗве ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Сильвия Скворцова панӑ. Вӑл садикре шӑпах физкультура урокӗсем ертсе пырать. Ачасемпе пӗрлех ҫак кун спорт уявне ашшӗ-амӑшӗпе воспитательсем те хаваспах хутшӑнчӗҫ. Сывлӑхлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Хальхи пурнӑҫра телефонсемпе, планшетсемпе лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ кӑсӑклантарать. Ҫакӑн пек хамӑр примерпа кӑтартни пире лайӑх тесе шутлатӑп.